Helo, Gwefan Gwych yr wythnos hon yw Pinterest. Fel y welwch o'ch blaenau, mae yna fyrddau. Iawn, fan hyn mae yna 1, 2, 3, 4, 6 bwrdd ar hyn y bryd. Mae yna opsiynau greu mwy, does yna ddim terfyn ar y nifer y fyrddau. A jyst i roi ambell i syniad i chi, mae yna bosibilrwydd o greu bwrdd ar unrhyw beth yr ydych yn dymuno. Lle os ai fan hyn ac agor bwrdd HAMDDEN. Beth sydd yn y bwrdd yma yw lluniau o atyniadau Sir Benfro yr ydyn ni'n astudio fel rhan o'n tasg dan reolaeth gyntaf eleni. Os dwi'n clicio ar y lluna, fe eithaf fi i rywefan. Felly beth yw Pinterest yw lle i gadw delweddau yn drefnus. Ydym nhw'n gallu mynd â chi lefydd eraill wedyn, ond dwi'n hoffi fe jyst fel maen nhw gadw pethau'n weladwy iawn. Os ewn ni nôl, fe welwch chi fy mod i wedi creu un ar Folly Farm. Fan hyn byddai'n rhoi lan ffotos dyn ni yn Folly Farm, fel bod y plant yn gallu defnyddio nhw yn eu tasgau gwaith cwrs os ydyn nhw'n dymuno. Iawn, o rhaid wedi tynnu ar yng Nghymru i. So a'i nôl wedyn, dwi hefyd wedi dechrau bwrdd fan hyn sy'n dangos enghreifftiau o waith cartre rhagorol. Dwi'n gallu clicio arno fe a dod ato fe'n fwy manwl. Wrth gwrs mae dy fi ganiatad i wneud naret wrth rieni'r plant yma. Yn yr un modd wedyn gallwch chi greu beth bynnag i chi'n dymuno o ran testyn, o ran bwrdd. Mae yna un fan hyn ar ddiddordebau blwyddyn 12. Mae angen i nhw i ddewis un busnes. Ni wedi dechrau roi nhw mewn fyna fel casgliad. Mae yna opsiwn o gydweithio gyda nhw ar y bwrdd na, fel bod nhw'n rhoi pethau mewn. Felly, beth na yw dangos i chi fel i ychwanegu pin at rhywbeth. Felly, os ai fan hyn i'r bwrdd busnes, diddordebau blwyddyn 12, dyma sy'n mewn ar hyn o bryd. Os ydw i am ychwanegu pin, fe ai i'r we, a meddwl am rhywbeth sydd o ddiddordeb i flwyddyn 12. Felly dyma ni KFC, rhywbeth sydd o ddiddordeb i flwyddyn 12, dwi'n siŵr. Be sydd dyfu fan hyn wedyn ar y toolbar lan ar y top yw lle i pinio. Bydde hwnna'n digwydd, bydd y bros yn dda'n digwydd wrth i chi gyfrestru gyda Pinterest. Lle dyma'r un dwi am, dwi'n ni clicio ar pin it, dwi'n ni ddewis y bwrdd dwi am, dyna'r un dwi am, a dwi'n gallu newid y geiriad fyna, ond am y tro yna i pinio fe. Mae hwnna nawr yn mynd yn syth mewn i Pinterest, mewn i fy mwrddi, a brofau na i chi nawr. Felly dyma ni cliciau ar y bwrdd na, a dyma fe, mae fe wedi mynd mewn fyna. Dwi'n gallu newid y geiriad, dwi'n gallu anfon e at ble bynnag dwi'n dymuno fe fynd i, ond am y tro mae e na. Felly dyna'r syniad, mae yna bethau neis eraill o ran os ydych chi am ddod o hyd i syniadau penodol, megis classroom ideas mewn fyna. Mae yna bobl mas na sydd wedi creu byrddau, dyma bethau sydd wedi cael eu pinio yn barod o ran syniadau i'r dosbarth. Chi'n gallu dod o hyd i byrddau ar syniadau'r dosbarth, a chi'n gallu mynd mewn fan hyn, er enghraifft, clicio fyna, a dwi'n gweld y llwyth o syniadau sydd â'r person yna ar y bwrdd yna. Dyma nhw wedi llwytho, fe welwch chi llwyth, a chi'n gallu dilyn y bwrdd yna. Os ydych chi'n clicio hwnna bob tro mae'r person yna'n ychwanegu at y bwrdd, fe ddeith e lan yn eich cyfrif chi fan hyn. Yn yr un modd, os oes rhywbeth fel, dwi'n gwybod mae un athrawes yn yr ysgol yn edrych ar ddefnyddio fe yn ei ffwnci, yng ngraffeg. Gallwn ni ddod o hyd i fyrddau sydd wedi cael ei creu gan bobl eraill ar Coca Cola. Felly, a'i mewn fyna, gweld gwahanol ddyluniau sydd yna'r Coca Cola ac yn y blaen. Mae fel an i chi fel i chi'n defnyddio fe, mae yna potensial erythrol. A hefyd, mae'n le neis i'r disgyblion hefyd, felly i gadw cofnod o'r pethau maen nhw'n dod o hyd i. Lle rhywbeth gweladwy mwy nag unrhyw beth. Fydden ni'n defnyddio Scoop It ar gyfer erthyglau, hwn ar gyfer pethau sydd yn defnyddio delweddau falle. A bydde fe'n man da a gobeithio yn mewn amser ble gallwn ni arddangos gwaith yn disgyblion ni hefyd. Diolch yn fawr iawn, pob hwyl i chi.